I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Yeah. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, oh yeah, it's running after me. Oh yeah, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing. All of my life you've been faithful. Fifianga na musika so ife filoi fa'aleanga o le nei vaenga o le fiafi ia mai le sisi waina sina ua se maltatu taimi le o tatonu fo i malei tula e valu ia i le tautu mala unanga si fongo Samoa le tu ipi le nei a sofa raile ia e pe foi ona ia i le
tātou whaamanatuina le aso maliu, ia o pōpuanga o le tātou mesia, ia beila fo'i o na tātou talatala noa lava, ia i le nei aso atoa mai le au ulian le la, ia ia il manatu, ia le ilawa sesi le o langona, ia le langona o le nei aso wharaile, uila fo'i na whita i tunga o tele mga alwenga matiute i la tolo o whainga alwenga pia, ia i le nei aso malo lo le aso maliu, ia ai o le lava sa ta itu roina tātou senga whalanganga o vi ingo le atua ia le anganga le nei aso ia ma moni atu mai se ila tau ele i mawala wanoa ia nga ia tua i sauni ngā lotu le tai awan le la ia au le lava fo isa ma whai ona moli mawina le tele o sauninga lotu e kale sia uma le ngata i tonu le tātou tunuu ia mai se foi o atunu mamau le sa whaatino inai o tala whaatino ia o siva whaitanga wha evangelia o pesipsenga wha le nganga ia ele ese lava ia ma le aunga o le neia so freile ia le wha mana tuina o le maliu o Yesu Kiriso. Ya lo tatu ya ilunga le tātou Polokalame Alofaaga, pese malmana o pese vatalo sangaina, ya ile nei vaenga o le afiafi. Ya ma ua matala toi fo mo tātou leina telefoni lua ta sifalu o ma lua ta sifalu lua ya ile tātou Polokalame Alofaaga, pese malmana o pese vatalo sangaina, ile nei vaenga o le afiafi. Mai le mau le sivaenga na fa mai pe ya sia so sale ne yaso. Yes. Ia wa ova tu le langona le nei aso fraile ia i lo le aso ia se mai tanto vala lunga leina talo fa ka Filipe oi ke fai a koro malo ia vi ia le li ia le lo sei fuela to fa mai malo la para nga ni eso para oro ko foi ora ko sa ko lo fali oi o ko sa fa ia ki ko lo a kala lo male ora lo fa lo ko foi o e a va kalo fai ango ula ka nga o lo fe ko ai mo se fa action ia yo for nga o ri o ola le yo mal fa maluino le so maliwa ngo mo malo awal fa mal pero awal pero foi nga le awal kakalo fa mangalo la ngasala Ele fakanga salamo pipelo le oringa o. Mai le aso maliu mai na nga isaw ninga lela. Eu a fuma ko di seru. Kapo ya ka kairo fale fama. Mana ya. Eu ke ya ngede fia. Ora wa ka ora so sa. O fa ko lo le mo ko sori. Ora ari o ke mo ora o ka ora sari. Ya, ora la lo e pese furu nga ki a pulo le. O ira le si soria so maliu le. E kinga inga markingo aso nge kinga inga kai ka. Nango le aso sa polonga ka fori fa ola wa ka ko. Ya wa sa fai vo ya wa lo ngor ka ya. Ya, sa polonga ro ka kingo de la. Tio ka o le polonga wa ele me fai e sire le ka ulanga ka sa unir ka ko ri pao o manga loi morua ia a po ko morua pa se kai de ri ore ia mo ro so i fu ra le i fo de ngarbe tai o inga so so ko fi o le sunga ya Dwayne sunga Dwayne le o le a fa fo ya tu le tato va ia ile tal se fulu anga ile ono tai au sa voila ya le fa pe kakala mai la sera lo ka pe para le ai la mankuala le la loka le uma nei va ngala le la ko loka pa le pa mala sela ya ai mo mori ko lo fa ngai fa nga o malava cho ka ko ku ya alo fangi le ko fa nga malo lo ngi sia ya ka ko mo ko ku mo ngia ya lo so ma kai ho ia ka ko mo foi de file mu ia ka ko fia mo ka ko ma ko fa o la men ku pu de me il ka ko fa o ngo ka ko don ka ko lo re sem fa in campo pu nga ma sa lo ngi la ka ko foi lo de ri esa foi wale mga ka ngai foi ale nga ka foi ma ya lava ya so de awo o ma ya nga ya ka foi
Alo fa ko ngai kinga mga kamama ko. Ya, vete. Esa o e mai esa pequeno ai foi. Oi kulanga. Esa o pequeno. Oi kulanga. Ya, alo fa foi. Iro mo ko rika. Marorika, ya mesiringo mo ang po ang ngafi. Oi. Ang rela long si ufongo. So la malo si. Wari ko kito. Alo manuia la valtina ya lita. Ya lo foi shokinga, ya mo ko shiro fa muri merfale. Ya alo fa foi kukuira. Ya alo fa foi ya kungoe mauro mo mai ya ngai ngo mo fa mai de ko lai mo mai ka ko. Ia. Pa mero mo pek liga sukara. Ai kene ya oi. Ne ai fai fa ka o ka fi pepe ka ngara. Alanga foi o moi mausu de fa ka. La kamare. Kamare aí ko de fa ka. Alo. Ele nge ya fiafi lo foi alo ngongu ya pe huska mo malo suo nge ya so. Ya lo foi de ile ka ko kungu fai se malolonga fai kaya ka penga sa paki ko ku ka ko mor fi mo fi de mo ka ko mo kayo le langi ya lo foi se un ngai vai lo polo fa fa mai ko kere lo fa lo longo ka fa me de ro ko fa chenga ro o so lunga ma so le o ya ri ka fa mo le kio fa ya pa ngai e kari ai or kari ya o le moto atu e pi or kari or fia te kupe ala ya ya lo fa ko foi ka nga malama ya manguia le nga fit ka mi foi ku ngo fo ya nga le ri so winga ya la mo la wi el koko ka mai mamoi ai e ka ngu fia ya foi vi nga ya ke ya mo pero malosi ya ngia fiafi taila mama i molo sound tai vala mai ya manuia te foi fa sa nga malolonga nei po. Ya, mia fora fia fitete. Taila, fai sai fua, sai fua. Ya, ole ua tamo mai le sa ole to fai mai lo longa. Ya, manu tele sala fai. Fa talo fatu ile ma fa mania tu le somaliu ile sunga ya Matilda a kita wil ili ya le lo ma futa mal ne fiafi mselato ainga ya manuia tele ne fiafi antalo fo ile sunga ya petaya ta se sal sulu fa talo fatu ya ile fo ile nei aso malolo le seta malolo tautua moli antolo fa anga nei ainga umala vai sa mo so sa tunu ya wa tu ya ile tato wa au onanga le tu ipi mole tu fo elo fa anga pa anga umalava ya ole fa longo mai msalato ainga inai melepone I Australia fa aftai ya talo fa to lunga leina talo fa kapit ma lol sai fo manuia ya malo fo ile sai fo sopo ilo ring lola ya takalo fo mo inga yuwalo musio kinga tai lo fa muri mai makapo ia mai lo wenga ngai po ya akala uma mai lava sepa angai salapai eu langa ya mai ngawo mai nga balawa iya kalau fama ya Wia we ngai fa asing ni ya. O mai nang kau fa so ni. Oi, mo fa piolai, la vea mai Polokalame vongane ne ai la safa asing ye ki yesu. Pa. Oi que se me na salen que ngai. La salen que ngai de ngai asing. Al kofin le saya mai le lo po ye le saku marka. Ai o ia lenga alanga, Ole alanga. Ya kau mo fai so ya so le alanga so o ruanga makupa ile wo se de alang ya oi ni po ya ile ka ile si ka po ka manga ma senga ora mai mar ka so kinga o nga ora me ang po ya amalo akwa fa ka lo fa ko ko fa ka lo fa fa vela ma si nga fa le flo ai mo kingo ala fa no lo ba iya Paulo ka million e ale wo ni wala malo wala kakala nga fa do la hiki
ia le aso malolo le kai malolo fa lo fa ve ia wa le fa mai anga ia la ku nga kai ko kuli e papa lang ia kuli le kana le fa mai ko pa ia ngapo ya le a se le papa lang ile ko kuli yo wo ma le fo il me le o ma le o fa kula ngai ga lo mo ra ka pika ku e le kai yo mai ma rua il me ke ka fe lo mo ma lo yo wa le nga fa ko papa lang i me o ile o la wan ba tau anga o la wa nga lo ma mai e se la nga e le atunu u fa spangiolo le ngangai aka tala noa la wa nga e le ai ma se shoka ko mala nga ola ua ia me la ngai me le nga fa vela ola la si le fira pero nga ka ye ya ma te le kingi nga nga spangiolo la le ya nga ya lo kwang le la fa sko lo kwang le la ia nga fo si o ma ku ai ka si oi e kulang fa pe yang ngal kulang aja dong ile kalisia ya ai alo fasio ka ko kungu tai ye po ai le ngaka fo ile on kala nga musisi ingal ki fa ngwa kwa sau mo ko sukara ola le me ki mga oi mangula le sau mawi ya ya yang ai ol fain ka ngai pa ke ngor suaf ele foi ya ka le sa or or yo ngor sa o yo mo ya le ai mo singar ma le foi ko so ko nga o nga ka ke pui ka bang mo o le ala nga ya mangu ya ke le ro o wai nga ko ako se aso e ko ya ngai mai ya para lo le ya wa re ka lo ke ko mo man mangu ya ya akaro foi lo sa ka nga la so mai sunga Dwayne iya ako mo pawangal ka kay de mga longi kaya lang alay pa mga lo wag kire me aleli ya ano fa ko di ko pa ita va pela ya ngai ma ano fa nya aleli ya fa pi ko sa ka va le pomori ya vai ko mo no pisa lo sa ya ako pero ipea ya ano fa ya de mira que ai ko mo fo pasara lang ya nga ya ko ya ngo fa mul ma ya para la wala la nga ya ko ai na ba ko we vai va pe ni po ya ai mang wi keder que ni ve va kai mula ngo ai na ba non bala mai ya fa man wi fo ile tu ai fa sa ngom fa nga mala longa le fiafi ya fa penga fo ya tai lava soi fo ya ta lo fo to longa leina arroz ko mang wi lo yo ma lo lava para wi nei no yung ata ko ngi se o ka ko ia ras mali ya avalo fanga e ma pani yo mau ya ni ko wa fa ma ni ko na ta ko au lo di ki ya amalanga lawa di ma ta iya ai dia tua le ola ko ka inga ke te se te se ia dia tua ai dia langa nga ye mo sa ta ami do ka ke pa ai dia tu mas no ni se no ni ko ide yo ke ya no ni la ko inga ni sa mo ni se tai te le lawa te o tamal wala mai manuia telefo i fa saunga ya ole nei a fiafi ai do tai man via foi la fiafi sei foi ya lena lo matala to bel dan to le telefoni lua te si fa lo o man lua te si fa lo lua
Ia, whamanuia tu fo i le neia somaliu i le male e seta i le fionga ia misa. Ia, le alo mafuta mai ma si o lato ainga mlo whaalo. Manuia tele nei po. Ia, alo vatu fo i le sunga ia whawatea se iuli ia kina puniala. Ia, ma si lato ainga manuia tele ia whasaunga nei fo i vaenga le afiafi. Ia, whaftai tele lawa le mafuta mai. Ia, tanda se mal te toa lunga leina talofa. Ia. Talofa e. Fionga se tete. Ia, se fo manuia ia te oel te masua. Ia. A te ngā foia. La sunga maroko o visa. O ia kul whafka i tere ringe yaso. Mga kuingo le aso mariu kako whaola. Kare ia foi whai koa o malu whakawhai kaulang. Ai aveli inga mal whafka i le lino. Pama malu whakaua ne yaso. Ia, ori me kaua lava ia. Tako mangalo lumo le li. Amo e mau. Ia, sao le lei lava lo fina ngalo. Sao le ia oi di whakaua oi ke la unga oi. Ia, ai mori alo whaangai. Isi whangau koi uila. Tamai a whalkou mas whangau. Ia ua. Pai langi ko launga. Le awhawhinge sa la whakasi. Ianga le leile kua i. Maua pele lo kele ma leong sai. Ia awa hoi ma whakanga wa vala o anga. Maliu ma leo. Ia. Au, ye kula. Ia po wakanga e ngai tese fu i si whalongongo ai peo. Tal sfulua. Alwa pese lo. Tal sfulua maliele o fina ngalo. Oi, ia. O lele i umal tatoa so maliu. Ia, ese foi le cosa. Avelo ola moleri. Avelo o per ia te la fa mal. Io e koi kikia. Koi lua ai kula mingu ke kon. Ia, kai ia walele. Ia, whaatai te le lava wala vai te masua maduia foi. Whasangom whanga malalonga nei po. Ia, va benga po. Tai lava whaia soifua. Ia, soifua. Ia, wha soifua. Ia, le tamaya so tumua. Ia, masalato ainga nei sa la valu. Ia, toi tam whai mai. Lua ta si whalua oma, lua ta si whalua lua. Pe amas te tasis tato walau. Ia, ona tato se mai le na ia tato wa whatu whatunga fo ia pean whaatana sreina. Ia, talofa. Talofa. Malo lava. Malo lava soifua. Malo fo soifua manuia ia te oel faltua. Ia, sano mai. Pamole. Tia wakwaka. Alofaaga ina yo makua ia sengerika malofa ina alfarasi. Maleakali ia alofa. Ia olinga lea. Ni farasi. Ia wakua alofaaga fo i. Panga umalava kako ala leo. Ia famole la fia. Kalisanga inga la valpesenga lea. Elizabeth Pers ole vai petesa. Ole vai petesa, I famole la. O lina fo, Ia. Pau tailina mau tamai manuia tele whaasawa nei po? Ia, whapena fo. Ia, tai lava whaasai fua. Ia, lena, tātou wala au na. Se mal tātou taimi le ua lua son minuta leo te ine leitu la e valu i le nei afiafi. Ia, lea o le tu i dātu ia tātou whaafifianga foi. Ia, stasi leo tātou pese pe o na ia i lunga le tātou Polokalame O Alofaaga, pese mo le mana o pese vatana sangaina, ia o le nei vaenga le afiafi, mai leo he pese, a le ola toi fuataina, ia, ma le langina o vi ingo le tua whaaftai su, mai le tu spesial e kalesia e whakasa. Mai an tātou pese nei toi liu mai, toi tala tātou leina telefoni lunga le tātou Polokalame O Alofaaga, i le nei po.
Ia, o vi inga na le tua me ana iai le tātou Polokalame O Alofaaga pese mo le mana pese whaatalo sangaina I le nei fo I vaenga le afiafi ina ua lua se fulu ma le 5 minuta leo te inei le itu la e valu. Ia, tātou toi wha waulunga tātou Polokalame O Alofaaga pese mo le mana pese whaatalo sangaina e le nei vaenga le afiafi ia ai se itu nātou mua lava le tulanga le pe ona iai ia le tātou whaalinga tāua lea tu ina mai ia mai le matanga luenga o le soifo ma le loina ia e tu sai fo I o le toia lia e ai o le whama I o le dengue fever po le fever po na iwi te tonu le tātou tunu. Pepa nei o whamatalanga lea na tu ina mai laso nafi sulfito aberila lua awhelua 5 e whailoa alo ia le matanga luenga le soifo ma le loina I le malo le atunu le pipisi ai o le whaama I o le fever po na iwi po le dengue fever. Ua mai tau ina I lanu lunga le whainumera I la tau a whaamaunia wa a fia mai I le moto polu nei I vai aso lua uto nai. E se fulu 5 le whaitawa o whaio I la tau na ripo tia mai o whaamaunia wa a fia le whaamai o le fever po na iwi talu mai le masina o Januari. O le to iwa I la tau na ina ripo tia mai te tonu lua vai aso taluai o le to tele o I la tau o whaamaunia na a fia na ripo tia mai whana mai tele matotua ma o nisi na utowa a mamau nisi o ngā singase ma whato asiaki ai ma whamau ni ai o lo a fia I le fever o pōna iwi. Ia o aunga nei ma falling of aia masani o le nei whamai e au fia ai le fever ti ngā tele le ulu, ti ngā mata, ti ngā ia soonga pōna iwi o le whawhau ma whaaswati, pata le tino, vai ma ngangase le tino. O aunga mfolinga wa aia na ua ilo ai ua onga tele whamai ma e te tawai o na wawe wa aile fo mai. Ai a whai ua lia e mai aunga nei pe o le ti ngā te tui o le manawa, wha te tele ina le ti ngā o so onga po na iwi, sau le toto I nisi o vaenga o le tino, ia mai se lava o lo fufonga, tulou, ma losi le whawhau ma le po I toto, ia o lona winga. Ia e te tau lava o na ngā ilo le wa aile fo mai taimile na. O lo whao wina beana tuli loa ma tai tuina le matanga luenga le soifo ma le loina le tulanga lo bibisi le wha mai I Samoa wha pia I se antuna o le Pasifika e au fiai tonga fiti matahiti ia mai e tālo sanga le mano le tātou tunu e na ia tātou ngā le lua wha atase tāo fia le bibisi o le nei wha mai e ala lea I le wha atino ina o pui ngā masani tai peila o le tau sial tu malau tele te tono ainga ia o le whaamamao vaenga mano whanga umai o no to ai le vai ma mawhai ana tau tu ufuai namu whaangata I namu ma tuli namu e pui a mai le ua le namu lana wenga whaangata I namu e momoe ai o le whai le leo la e tala whiangai e pui mai e le tino mai le ua le namu ia ma le vaenga mulu muli na va leo lo whaamalo sia mai e le soifua ma le loina va veo na va aise fo mai ia o tulanga na e pe ona iai ia le whaalinga tāua lea ia mai le tātou official soifua ma le loina ia a whai lava e nisi vaenga te whia malamlamai o na wala au le lua silua po le ono se lau ia po o lunga le lātou penga te whailangi www.how.gov.ws po o le Ministry of Health Samoa Facebook page ia o vaenga umalawa na e mawhai ana e sa o tai ai I tulanga na ai o aunga na lana winga a whai wa amata na ti ngalo ulu a fiwa ingo pengkolo e le mawhai ia e le lei lawa le tātou mau I mea le lei ia ai le anga le tātou no whai o na o lea ua iai titono le tātou tunu ia le whamai o le fever o pona iwi ia whabalo tu fo I le tiu te pō le nei a fiafi le matanga ruenga soi fo ma le loina whale mai tele ulu mututua mai se fo I tu siwi mutele sa la whai ia ma desi tātou whale mai whai tu malo ia tā lofa tu to lunga leina Hello? tā lofa Ra usunga le fatua. ma lol soi fo manuia Pepe, o favela. oi favela Turo lava le ngalue. ia Ne yaso malo ta wata I fe ngalue ngone yaso. ma Ole ta kala fa le lua. ia Mo fa lungu kwa le mo so wa ngole bisi. Wa kele lo ka fi fa kalo fa kuila usunga ya wa ufoi. Ele Facebook.
Ini te Facebook la ke phone. Ia. Ale vivi amle tani. Ia. Ia e fatalo fatoi le sunga fatua. Malo lava fa malo sinne ia so maliu. Ia mana ia le aso. So afile mule aso le fa mana le aso maliu le ali. Io e so afile mu ale aso. Ia la ngona fo ia lo so ma fau tinga le ali. A e pisi e fai fata. I no le alu fo lotu. Ka lo fai. Si la o pepe. Ia. Na eva na po le po nafi. Po la stofi, ia. Malo ma fau o te ala po le aforfa o te tau ni te lotu wa amatele ono. Ia. Ai te le abo o lotu. Ole ma fai lo ata i tamane o fa so. Le ma dia po le po. Ia ai o wala. Wa te ale lotu. I fai mai lo mala fana. Ia sa oia lu ma fale o lo le mo. Ia le foi la sa sala ya ui fale o lo. O te le ya no se me ana fale o lo ar me le ama ia. Ale foi la ngala koi mai a. Ea? Ale fa mai ngala ku fai la fa ka lo fale o lo. Feo. Anga le la. Ia, fa mai le o la lang ka sa pai mai. O ka se ango ulo mai o ka ngo ko fusi mai mai. O mai mangong nga mo ko sala wali nga emilia ko nga fa fa tau fa lo. Pelo ye ri o mai. Ri o mai le ri nga wa la we mama i sa vai. Le pepe no fa le ya fa so. E fa ye le wali nga afio mai fa inga ai kala. Ia o au e kai ni le fa samo ia ngo mela ia ko kuri mai luman mukia ai ngangu mai ia ale ta umare no fa ele kalia ia na le no fa ia tu ia fa so ale ta u male no fa le ngo pa so ia ele to fo la foi lá o vai e sai ni o mai isi vai nga e sanga le ya o nga eselo la ye nga ke ai ve ale li de o pele li de te kupu o lua ia o lua o la to umana o lua o nonu o mai o lua ia o over fai kupu ia ele ya se anga le o mai fare le o mai fare le ya nga fena nui mai e fa nga le nga ingisi wa o nga ingisi le so ta ye tato al nga sa mo so ta ye tato lunga licho o le ala sto na yo ne ya so maliwa fa vela pepe ia so na yo le aso ne ya wa ya o te I fare o loa oi ia o te no foi le so ato I nu la wiputi I le tae au ia vatu foi ya le fionga fartua o le paanguna ai no via ai te paangu ni mana ia an lo wasali fa ta o me le paangu ia le paangu ala nga le ngo ai ia o merkeni oi talo fai Io ia na mana ia va ia no la chulo le vai pe ia o flai mau kengi me la sa pai mana ia mana ia mana ia kulo la ia o fuli man malo si ia ma koe kangoli malua ia te kangoli malua malo le mala mai fa tai tele fa vela ioe tai lava vala mai te faltua o la tai me te puni il faloloa pepe o pe mana fa ka ua oi talo fa ia mana ia ia wale lei fa vela manuia le afia ia fa ia tai manuia le po ia fa sei fa ia talo fa malo sei fa Ano ko sei fua la wa pio. ia sa no mai No sanga le le malai. sana malo sei fa
Ye mole akolo whaanga tuai puta pata i o mātua. O uso mo tuangani. Ye mo mole foi o whaanga i atunu mo hau ai o uso tuolua. Ye mole foi o whaanga i uso tuolua mo siak tama nei ia. Kawanga lo whaanga nei a inga. Pamanuia foi le tuolo tumal foi ni nei. Ai. Tai lava sana wala umai. Manuia foi malolonga mfasagwa ne fiafi. Ye whapinga foi la wafionga. Tai lava faia soifua. Fa soifua. Na sina vaenga lava lea toi whamanatu atu. Talo atu malanganga mawa lalo whamana mole lava. Ia a Violet Town whai melita telefoni. Ia mana ia lo whamamau ese male vaenga lo ia letio. Ia talofa. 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 Kiki aka wa kula ngumbela talofa. Oi se ia pawala oi ia telefi talofa. Talofa. Oi talofa. Ia talofa. Ia, se ko manguia. Lange mai la ufionga ne fiafi. Ia, ionga. Ia, o ma ua sa o longo e Polokalame. Ia. Ia, le fa ko a vili ko a ia. Ia. Ko le ko fa anga mo se o ma ko ngi fala si. I ngo fa se ngai no fo ia me se le ko yo ai no mal fa ko fa. Ya me si foi nga yo ma ko ai ngo pa anga ma wo ai nga ko le o pa anga ka ko li ki o fa longo. E ori foi me ma dia ngai lu mo ma ro ma mai lu lu. E me foi ko pu nga pekel. Ja, maar voor je vragen, geloof jongen, hoe laat je met voor je fiafi? Tai. Ja, ik kan zeggen, ik ga niet wel eens in de week. Toen laat je mij, toen laat je mij. Ah, maar je van mij zou. Je van mij kwak, je dat zo maar die worden kakkoor in zou. Je kon jola worden kakkoor, je zo. Van mij kwam je lang. Ja, peel wel over mij niet verlaten, of toch zo wat. I do mori ke fong. Pa tai tele lava ya te ultimato sa va imolo sa. Ma ko sa minga ngale la. Ma ya ko lu pu ko kala ye sunga sa nginga. Ya wo so ai lu ma vo fa ngai foi kau i lu ale aposko. To dio ko tienga yo mo foi po sufa. Ma ya o le yo mita se mea. Ya. Kau lava o sa tau. Pois fiti fo ile mo vor ko ni ko mo foi po skulu va. O le maka upu li sa kaulo le valea le ieu le malai. Au le mana o le atua ia te ga tau wha. O le koero wha ngia fia fia lo fia ku mana ia. Tai lava. Tai lava i laua fionga. Tai fai mo le wha malu si au. Ia, manu ia fai wha saunga le nei. Vaenga le a fiafi manu ia le anga ia tultoitu. Ia, soifua. Tai soifua. Ia lena lo mtala spelta tolena telefoni ia tala foto to lunga leina Ibe. Oi Pa mole wangaro la kapesi. Ia mai E fai fo se kapesi ngare ka ngu nge ya pula nga sa ko de me kis. Ia wale le fa tai le o maua Lo fa kia fa vera fa ka le lang pa ngu. Ia lo fa kumo e. Ia fa tai mai manuela fiafi Ia soi foi ia fa talo vantu ma mole lo faanga le nea somaliu le sunga ia LKR Rona ia le lo mafuta mai au kilani New Zealand alo fatu le sunga male ainga le sunga fa aftai amosa manuia tele le seta start o tunu Samoa ia alo fa nei ma ainga umalava i melepone Australia fa talo vantu fo ile sunga ia losa mai fea talo lava ia ma lo tautua ia ole pese wa ilale Yesu na sui tulanga ia moa ia ma u fo ia losa ia ole mafuta mai nei tatou paanga i America Samoa ia o la o la tau tapenanga e pe o America Samoa le sa fatau nuina i le tele o whaafifianga mawainga uma ia i le aso le nei pe ino whaamana tuina fo ia le se la lusu lima tausanga ia o le fu America Samoa ia le la sa ia o le utilo nei atu lava i lunga o penga ta whailangi le Facebook le lo o fasalawina mai ai le feilo inga fo ia taitai o
Amerika Samoa ma le taitai o le malo telo Amerika. Ia ma foa ia ile mea alofa fo ila lea le wha solo le ula whala le tātou tunu. Matua i maualunga le nā wha alo alo. Ia wai peye o le totele o tama whanau alo tātou tunu ule ta alonga fusu o la kapi o pi inga o neti polo o le antu inga ta alonga le ia alo le tunu ule whai maawe fua Samoa. Ia peye e sau la ala mai lol tamana i tonu malanga ula whala kasi al maki o le Samoa. E o whai la i le alo le tunu ule wofia tu tonu o le American Idol. Ia o lea fo e pese lava ia nga i lava nta mo fainga ia ala lava la ia le fa solo le tatu tunu le una fala mana ia ia alo fa toi fo il falto na ia lo sa mai fiam sala to ainga alo fa tu le fetalainga ia ta fili moi mausu kapeneta ia so i fo manuia manuia le li ia manuia le se talo fa tu fo ta fili ia ma na yo tu ma se to ainga manuia tele nei po alofa tu fo ile falito ya sina leo ya kiora ta alofa tu ipi se fongo Samoa happy blessed Easter ma lo le se fo manuia fa ba lo tu atunu alofa tu ma o mam ma papali sina ya fa aftai manuia telefo ia tapena tu ia mole tu le fai un le va ya so le sa pati le tato lo matu ia fa ta alofa tu fo ile fionga ya va ai ma lo lava ya ma le faltua ma no falo na va yusu ma le ainga atoa ya ma lo lava ma to mai man ya ne afiafi fa talo fa fo ile sunga ya uli masao fitu a fau Filipo lua vasa ya le lo ma futa mai moliona lo fa anga ma fa manianga le seta siona tua atina ya tala ave Filipo le ma futa itafua ile motele sala fai fa afta tele lava uli masao man via tele nei po alo fantu fo ile sunga ya lita se yuli ya ma lo laval onu sa il ne yaso ma malu o le li ya walta to fa mana tuina popo ngal fa ola fa tai fa pena foi ya o tanto se mai stato musika ya tanto pese la vai sa fa talo sanga ina tanto Polokalame lo faanga pese mo na pese fa talo sanga ina ole neipo ya le alawa ta pena masauni mai ile ave pese le kale se fa ka asa ia male ave lo wola ia aonga.
Whawhiwhianga nau ne vaenga lea fiafi a vela wola ia o ngā mo oe Yesu. Ia, ina ua toi sultolo minuta le toi ntālea o le itu la eiva. Tātou toi liu mai lunga tātou Polokalame O Alofaaga. Ia, ma whaamanianga o lea soma liu ma le toi tū. I le tau tumala unanga nei al si ufongo sa mo tui pi. Toi tu nā tule. Tulanga pe ona ia i fo le whaalinga tāua ma le whalapo tonga tau il tisi Samoa ia pe o le vaenga lea lava e wha umi loa i tātou a unanga lua sulfai tula i le tulanga lea le tātou il tisi ia ma le tātou wa New York. Polokalame wha le il tisi a sofareile sulalo a berile lua whilo lima maltale ono le fiafil tāla sulua i le vailuanga le pōna nei. Laina malosi fa Polokalame Beach Road and Industrial Feeder. O lo fa tumawina le tātou Polokalame fa soa e pe ona fa hilo atu le amatanga le vaiasa pe tai. O le temi nei vi ia le li e lo mai tawina le ngawhati o le tātou il tise tu inatu. Ma o le awha awawina le il tise no mafio anga i tātou laina malolosi. Beach Road Feeder and Industrial Feeder. Se i vangana o yeisi tulanga le maalofia o le tātou o unanga o na afia lea. I te tono le taimi whaatulaina a wāninga aluenga o Soswani e na ia malupui pui amasanga le mō le taimi whaatino i nai. Whaataile lango ma le lava papale i le mamalu o seo tātou o tunu. Ia, le lava lo whaawaulinga aluenga lea sivaenga sia whalapo tutonga ma losi whaeltise. Ia, tulanga piona i whamaloa tole tātou Polokalame nei a fiafi ia i lātou wa o lea ua ola lava tātou wafi ia lea na taunu mai. Ia a la lava ngā ruela o whainga ruenga mo le monitoa inga ia nei te ui heise si vaenga whaafose ia na tula i mai. Ale o toi tala tātou leina telefoni lua ta si whalua oma lua ta si whalua lua ia i le tātou Polokalame O Alofaaga. Tala o whaatua i le whalatoia Tamara Mikaele. Ia, tala o whalatoa lunga leina. Ia, lange mai a te ultama. Tai. Tai tele la vai lawa fionga mo whamnianga. Tai whala mai man wia ia malolonga nea fiafi. Tai lava whaia soifua. Soifua. Lua ta si whanua oma lua ta si whanua lua. Ia, lea o toi matalatu tātou leina telefoni. Ia, tātou lo whaanga ne vaenga lea fiafi whaamanianga lea seta. Ia, ma le toi tū lea lo tātou tāpena atu iai. Mo le lo whaanga le whatoia Tamara Mikaele. Lea lo mafuta mai masalatou ainga. I le neia fiafi manuia ngā luenga matiu te whenga iai. Ia, ma le Alofaaga. Ia, ma ole nei po. Ia, whaftai tele lava. Tai lava alofa mai te whalatua Tamara. Ona isa tātou Alofaaga I lunga le tātou YouTube channel. Ia, se tātou se mua tu le tātou wala au tā lofa. Malo se fua. Ia, lange mai lau fionga. E mule Alofaaga mule au talavou ale usoli I teimi nei o lo whaela toa o ngā mea wale sa mea tule asol tōtū. E mai sanga atu le pese vile o whaia ina mai lau whai pese le whakasa ale usoli. Paula le, Ya, paftai manuel tiute. Whapena le fionga, tai wala umai. Ia, whasei fua. Ia le na, ole to telefone nao na inisio o ekalesia. Lea ua mai anise Polokalame pe ona whaatino ina I le aso le nei. Ia awa sa whai mai lava ia o ngā siwa whaitanga o whae evangelia o tala whaatino pe sepenga whaleanganga.
ia awala le aso le nei le na fa mai au man le lama nei le afiafi lo ia inisio e ka le sia lo fa wina pe ala to sani nga lo tu nei le afiafi ia o nisi la o la to le ua to ta pena ia mo Polokalame O Alofaaga na tuino le tu le lo tato i la sa ia fa malo antu moli lo fa anga i le sunga ia fa tua ia le lo mafuta mai masalato ai ngai nai leone America Samoa ia fa tele lava manuia tele ia fa saunga le nei vai ngole afiafi ia mai se fo io le molelo fa anga le sunga ia lai fale ava lau fa malu fa malo le nga lulu e tautua la tunu ia manuia fo le seta lo fatu mafuta tu nei Liverpool ia malo lava le sunga lai fale ava ia masoto ainga manuia fo ile e seta ile nei weekend ia e pe ona yai wala o mai o lo mau pe lo wa do i lungal tato le na telefoni lua ta sfalu o ma lua ta sifalo lua o na no toi fa manato tu la volta tu fa alinga le na tu ina mai mai le matanga luengal soi fo male lo ina ia no fouta ia tato ma ave il tato fa ma fa le ia le o ia le matapia le mana ia a o le nganga le o tato Polokalame ina ia tutu atu la va yo talane ina ia tato ia fatasi iai ona o lea ua whaamaonia ia ua toe pepesi fo ile whaamaina i o le fiva pona iwi i te tonu la tato o tudu ai lena o tato la i te tonu le neitu langi le Pasifika lo tato iai le lo afia i fo i matonga fiti ia mana niso atu moto le Pasifika ia o vaenga masani lava o le talo le matanga luenga le soifo malaloina a fai wa amata na e whaalangoina ia ni aunga e pe ona le fiva ti ngā mata tangi mata ia o le ti ngā so onga pona iwi ia vaenga ma tulou lava ma sau ma fau asuati ia pe saufo ile toto i lo fofonga po se vaenga lo tino ia vave lava ona vai foma o le sia unga pito sili lava ona onga o le tinga tutu ile ona manava mata mai lava ile fa ilonga ina tangata ia fia ile fa mai o le tenki fiva po le fiva po na ivi lo na winga ia mata mai lava ina i to wala mana i tatu fanau ia se ia o lava ina i tamama na i tina matutua ia o aunga na le lo ia i pea atalo fa fo ile sunga le li fo mai Dr. Herbert Maselato ainga fatua no falo ia mai se fo o i lato la lale i pesenga o le sunga le li fo mai Dr. Pali ia manuia tele malo longa i le nei vaenga le fiafi maseto ainga mai se fo le sunga Dr. Adam i o vai tele wa bi o vaenga ia masa ngoka sia ia tate o sa tuai tonu laile o tele mai tu e pi ia talo falta to lunga leina malo se fua malo le le yaso wendi vi mo te pele o mai nei vai puna o mai le vai puna ya mai lo o langa ngia so o ka o vi te o le o langa le tu ngia iso e ka vika tai lava vala mai manuia ne fiafi tai se fua fa akusa ka malo alonga ola o pe ole ola ole tua o pe ole ya mana ya va talo fatu le sunga ya Moses talo falava ya le lo mafuta mai salato ingai itafuna i America Samoa manuia le selaulu sulima tu sanga ya ole fua America Samoa ya le no pisa tuai walu tala tua nafi o ana nafi ya o matou tapua ya tu fo ile tu nga fautas ya wale fo sa fai la matou petitinga ia mana yo tua ngande fo i nel tata ofisa ya fa malo malo la vai sa lava ya e pe ona ya la tata tu ngana malo atu le sunga fa ya mosa ya ile nei vai ngole afiafi le mafuta mai salato ainga nai mele pone Australia malo lava le mafuta mai manuia tele le seta ia amai sento tele nei tatu pa anga ia ofia staff nei ke lope lo maua be tatu fas longa nei fiafi manuia le seta ia manuia folta penatu mo le toitu ia ile nei asa
Semana luanti lea o te whama la minuta le tantale le itu la iwa ele manatu vai foi o tato Polokalame O Alofaaga ia pese mo le mana o pese vatalo sangaina o le whaiunga le vaiaso le seta ia i se tato whaafifianga o le se tato pese nei pei ona whaatalo sangaina ia ele tato toto o whalnea whiawhi mai aso le veta kurene tutu la imai le aupa ia.
Maluatine vaenga le afia fele tato le tulai vai le tauto mala unanga nei si fonga sa mol tu epi. Ya tato se mai le si tato fa fianga nei. Pei ona mole lo fa anga fatalo sanga ina le to fa ya mai longa masalato ainga le sao le webese tama mateno le onga sa le matangi le. Ya mai ile ekalisia metisi la fi anga ne yafun mutele sarafai. Yeah, maar beste even my Jesus is the rock o Yesu o ia le tatou papa mautu. Fifianga nei vaenga le fia file o bese tama mataine ya mai la onga sa matangi le lei e kalesia metisi mai ya e nei afun muteli sala fai a fa mai o Yesu lo papa ia na te ave seina uanga sala ya le sa fa tino ina lona fa manatuina ile nei foi a sofarele se mo valuati le o 5 minuto tenele tulaiva. Ya mole lo faanga ile le uso ya Chantal Sefuiva ya ma lo lava ma futa mai le nei vaenga le afiafi o le pese manatua le fanua I ke te semane ya alofatu moe le uso ya alofatu le uso ya lepa ya male tautonga ya ina masalato ainga mai se fo io le lina ya pida ya le no mafuta mai America Samoa ya manuia tele lava le seta manuia tele ya fainga malonga fasango nei poia toto alovantu le sunga ya potoa e Joseph Folau ya ma lo lava so fo manuia fia mo mole o lo faanga esi o ainga I vini fo ma vaie e sali sa tele ali sa esi o tinaya menu ava fa manatu o lima piki a Saraya bida a lofa ya filinga po filinga tonise
Seila Eliana, Berenike Mapepe. Alofa atu sa eu mangeka, AJ Mapu, Penina, Maeni, Lupe o le file mu, o Piki, o Pele, o Sawai, o Lisa, o Makulisa, male ainga atoa lava malie. Ea, alofa atu foi, botoa e masuto ainga lelo mafuta mai Hamilton i New Zealand. Alofa atu le sunga ia fale toa a foa, ea, ile nei vaenga le afiafi, ea, na lo mafuta mai i Sacramento, i California, ea, ile malo tele o Amerika. Ia whaaftai tele. Whamanuia tai fo ile ese tai le sunga ia se ula mai se fo io le whantu ia Oriana. Ia masalato ainga umalava. Mai se fo io antifoki masalato ainga i California. Ia manuia tele le ese ta. Ia mai se fo ilo tāpinato o tau mol tau aso maliu. Ia ile aso atai au. E tu salal malo telo Amerika masivaenga si il to tele na i tātou paanga le loo. Mafuta mai Amerika Samoa ia malo lava o le wa ia tāpenanga ia mo le whamna tuina le Somaliwa tai au ia ai wha malo lava alo whantu fo i le sunganga fatasi a whalava ia whatalo whatu o le lo mafuta mai msalanto ainga i alo au i Amerika Samoa manuia tele ia le toi tū manu malo le tātou whaola manuia Polokalame whaaftai lau a whionga ngafatasi ma siutau ainga. Ia, le na, o lea wa toi matalatu tātou lai na telefoni. Lua tasi whalu o oma, lua tasi whalu lua tātou numera. Ia, ilunga le tātou Polokalame Alofaaga o le nei fo i pō. Ia, o le nganga na tātou e vaeva lava. Ia, ma tātou whai mea atua le nei vaenga le awhiawhia wai tāl se fulu. Ia, ona tāwalunga leo tātou Alofaaga. Ia, ai nei te ua e pisi fo tai au, ia, ai le toi maua se awa noa e moli e Alofaaga. O le lei o nei a wala so ta inga o mawhaiana tātou a whātinena nei taimi ia tai pēla le tele o tātou Alofaaga ia mole mai ia o nei a inga ia tunu mamao o nei mātua le ia tunu mamao a le nei whanau ia o nei whanau fo ila ia tunu mamao a le mole mai Alofaaga i nei tua a i nei ia o le lei na o tātou so ta inga e sa o tala fo ingali so se mea ia i le lei ia i fo i mamasi e ai foi ma vaenga va pena pi tau faalele le ia tulanga pe ona ia tātou Alofaaga le nei vaenga o le afiafi ia fa malo la e ma le au mosalemi le lo lunga tātou o le tātou live ia fa malo antula vai mamalu mal pa ia se tātou tunu o maisel to tele la tau le lo mafuta mai tunu mamau New Zealand Australia so o se vaenga leo o lava i California ia ua le wana whai malolonga lea ua lantala tātou la hau. Ia o lea lawa e tātou a mafuta mai ele sunga ia whale toa a foa. Ia masalato ainga. Mole fo ia lo whaanga mwhamanianga o le nea so maliuma le toitu. Ia e nei ainga umalawa i vai sala a wala. Tūwhata fo i savai. Ia o whale lima. Ia, mole atoa i malo whaanga whaasolo mai ai o i sili. Ia, whaasolo mai ai o i mole whanua. Ia, alo whaatu mole atolo whaanga whaamanianga o le toitu. Ia, i le tamai wharau malitina seangai. Ia, salatu ainga umalawa i nai mole whanua mai so tamai atala ave mlai ainga. Alo whaatu fo'i le whaltoi ata ape. Ia, malitina mai se fo'i. Ia, o salatu ainga manuia tele tapenato mole toitu. Alo whantu le sunga ia Wayne Milford whaasila. Ia le alofa mai mafuta mai fo msalato ainga i New Zealand. Ia manuia tele le toitu whaatai tele wala mai. Alo whantu ia la Mafana Roberts. Ia le alo o mafuta mai Amerika Samoa. Ia wale lava vai whaafia fiang. Ta ilo ia te oile te whaafunga mai. Pesa e mai moa i niso whaafia fianga Amerika Samoa. Wa ue ei vaenga sa o tilo ai. Ma e u fo il tang mo fainga ma tāpenanga ia o la tau whaawiwhianga wal whaamla tuina o se laulu sulima tau sanga fu Amerika Samoa. Ia o le sunga lava ia Wayne Milford whaasila uli masao fitu a whau Filipo lua vasa ia wa umanisio le au uso ma futa atu i nei ia manuia tele le seta. Ia le na toi au mai whaamanianga le sunga whare toa a foa whaamania atu le aso o le eseta i seo mātou ta māmatua
ia le a taua tavu ia 4 kiso ia mo mato ainga umalava ina Samoa ia whaaftai. Alofa atu fo ile sunga Ricky Tai ST ia talofa ma lolo na sa ile nei fiafi mo li ato mato lo faanga i sio tinai Samoa ia vaisola i matautu le fanga. Alofa atu ia ma moli ato lo faanga ia i ma wanei Ricky matai i nei New Zealand manuel tiute whaaftai Ricky ia alofa atu fo i mo oi malfaltua ia manai ainga manuia fo ile tapena atu mo le toi tu ia ole ele au ngata lawal tatu Polokalame to lau ia lo faanga mfaamanianga ia ole to tele na tatu paanga le lo anga i mai ia la to wa faamanianga malo faanga i lungal tatu 2AP Facebook page ia mai se tatu 2AP YouTube channel pe ona ia le tatu au nanga nei vanga la fiafi. Alo fatele atu lawal tinama tu ia lita masalata wainga ia inai vai mea. Ole ai le o matu e mapu i whangalele le alo au mawai nai ta mama nai tina ia whamanuia tele lawa whainga malo longa nea fiafi e lem whain whangalina o tolu tātou Polokalame alo whantu fo ilwa senga nai ta maitai tāpu sāma le o ngā lelue ia malo le tausi malo lawa le on sa ia tau. Ole tiu te pō, ia e ai nei leo pō manai skula ti, na ia li imta mai tai leo lo ngā lulue so swainga lo pō wali nea fiafi, anga leifo ile atu ai tiu te mawhaiva ia te tau. Se maali maili tātu taimi leo sulfa minuti te neli tu laiva. E walan manatu ia se mawahai foi o tātou lo whaanga tau lau, ele ngata i lunga tātou telefonia, mai se lunga tātou lau pepa o so ta inga e pe ona tātou mafuta li nea fiafi ia e stasi wa nea tātou musika. O le bese nei mai aso li veta kurene au we le alofa o sili lava lea. Ia i le nei vaenga o le fiafi, tu ina tātou musika. Ia ona toe li liu mai fo ilea o tātou lo whaanga ai wala au mai bea, lafo mai bea lau fe au tustusia i lunga tātou Facebook ma le YouTube. Faitalia lava uma whaleo lo whaanga i nai utua manai ainga ia le alo whafunga atu tātou Polokalame. O whaalave lave ua sao pe lava o le aso malo na ngangana pe o le lou malo na fuata se ai o itra e le po mai o nei mau mea wa tutu mai ai ui i lea o te ono sa i se ia pele tai o le a matanga o le nei mafutanga na ui ala malama e masani le kerisiano Iana tu e whaalea manga Na sau le tali Se iai se aso Ai tatou no ko matau vai ta talo E pule le atua i le taimi o lomo Vina ngalo Aue o le alofa o sili lea Nai lole au lo male te leo mea O no o so i fua le whaamasino I o tātou tangata lilo O ia lea na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Lono fina ngalo ia o malu e male fia fia E o pai mai nisi e le tatau e la i titi lono mawhawhau Ai mana tua e Samuelu Ia Iese malana whanau Au e matutua sa malua li A e na whaauina lava le wiki O alau le tua
toe ele malama lama ai lava se isi toe mana tuai po ia kopo na fili fili o ia ilona loto ile teine la ititi o rasela ole na faatau mai o sepa na faatau atuai I ai kopito ole manui ale na salilo o ala ole tua e faale mangaele faale tino awe ole lofa usilea nai lole auro male tele o mea o lo oso I fuale famasino io tato tangata lilo o ia lea na te tofia o e tolua ina ia fatosia lona pina ngalo ia o malue male dia dia e wale tio ai le faata oto I le fa fine tau tala so o ele ai sona ese senga male tutulu o se fale o se uso e una o se tamai titi ata ele e tau pisi pisi fa aya ngana e ua matu te I maalilili I taingo ahi I le ino sia Pesela au e tu mai ai o ia O se suinga foi la uva ai Toto nuole e kalesia Ai ui ilea o te whaamalosi Awa o fuana o le alofa moni Tau ulima o e mao Mai le langi le tofi Awe o le alofa o sili lea Nai lo le auro ma le tele lea O lo o so I fua le famasino Io tato tangata lilo O ia le Na te tofia O e tolua Ina ia fatasia Nono fina galo Ia o ngalue Male fia fia Ole whawhiwhianga nā ne vaenga lea whiawhi mai a Suliveta Gurenia we le lofa o sili lea ia ina ua se e mai le wale wati lea ua luas fulu minuta leo ta ine le tu la e iwa mantua tal sfulu ia ona wha mai ina fo i leo tātou lo whaanga e peona i ele nei pō a lo whātu le uso ia lepa ia masala to ainga manuia tele malo longa lea whiawhi ia olo fatu foi Mama Grace mo o lua male talii alo fatu le sunga ya Nicola Ulu ia fatalo fatu ile nei vaenga le afiafi moli o na lo faanga ia mo na yonga ainga u malava le to fai le sa o ya le ulua ia li mo pola toni ia se ona uso ya ia fia avena ya la fua le to fine ya lena to mata i vai lo fleata ma le to fine ya vai fou po niu Danny vai to loa fleata ia o lo faanga na moli mai le sunga ya Nicola Ulu msalato ainga i sini Australia alo fantu fo ile sunga ya Wayne Milford Fasila manuia telefainga malolonga nepo ia ai mole atolo faanga i se ainga i nai fasto tai se o tamaya Fasila si upu ma se o tina o si ata alo fatu manuia fainga malolonga nepo
alofa atu fo I le sunga ia junior reo pena, whaamanu atu le seta ia lātou. Whaamanu atu le seta ia lātou ma o tau ma mātou. Ia sunga ia Jay reo pena msalātou ainga. Ia o alofaanga fo I mai le sunga ia whaletoa a foa. Ia momolio na alofaanga I le whetalainga ia Vasilienga ma le tausi a Miriama ma le nofo alo ma le ainga umalava alofa atu fo I le whetalainga ia pa o le whawaitu ma foe ia ma le tausi a pene ma le nofo alo whaaftai lava ia ma whaaftai lava love from Sacramento, California, USA ia le na ia alofa atu fo I le whetalainga ia Vasilienga ia ma le tausi a Miriama ma le nofo alo ia manuia tele lava whainga mahalo longa o le nevaenga o le afiafi ia to tele fo ila tau le alo mafuta mai tato paanga I Amerika Samoa ia manuia tele lava nei po ia te tau ia to e vala au mai o le alava lo o mawhai lava na tau la wina lo whaanga ma le tele o tato wa whaamoli le alo o lafo mai lungo tato wa autus to see o le nei po ia mātou te tātou te tiu te whātasi e lava. Ale se tātou whātunga nei pe ana whātalasanga ina le tātou Polokalame O Alofaaga ia mai le ovebesea le o ngā sāle ka le sea whakasa mai tānu ngā manono a sau le vasa ia whapena lava le tātou samlinga ma le wholaunga le iai ia o le taimi wa kifa I le anga vale o le taimi fo I walu sa onga o le taimi fo I wa kifa le tamatau e sau wale vasa I taimi uma ia tātou malanga whātasi lava ma le tātou a kapiteni e le se me whaingata ia langa leo anga I me le tātou wala au tālofa lona soi fo manuia ia e moli atolo whaanga I mea usori a tua o ia boka ma chanto dua ia vai mai le mutu whanau ia mise re tua oi ia le mau le rei e ngō nisi nei tangata ia ai e lo ke siri whanau noa le te whai atu ia oi ia sau oi sa e tangi ane le mari o Yesu ea me o FC le ngō kangi o koe aka o koe fia tangi a maa ria ti ngā Yesu ko le tangi a eva le ai o le tangi al tangata ua matua I o le lei lo fatu le langona le yaso mana ia te tia mo atu le pesere au te ringo le pesere ku o te tangi lo tamai o te tangi lo tamai ai ala oi ngai kangi ngai anso makuai o ukangi lo ia ai sea ko lo pa ia ye kulang maliu ia talo fai o fe wele saun tavalau oi Manuel i Arisa ia fa tai Manuelu manuia tele malolonga ia te tongane male ainga tai wala mai fa sei fua e le na ese lava langona o le neia somaliu ale si vaenga le fa mai ia o le neia somaliu o le aso moi ia ele tio tanto Polokalame a faile sa fita itunga mga luenga le vai aso ato ia ala o mawol taimi malolo ia me sili mawol taimi mawol fasili nga malos o le si vaenga le fa mai ia na failato sa ninga lotu mai a falto na I malolo treats laval neia so la sa manaya ia le si vaenga fa mai ia o le lava sa matu fa ia somaliu laval matunga luenga atu ia manaya ia le na o le si vaenga kai pena vaenga le mai ia o le ananga I lava yuta I lato fato o kamala ia pe vinga ni pe kingi aparu mau uru pe le langonga I ngi so ia le alofa atu le sunga ia Eli Schuster ia masalato ainga ne vaenga le afiafi lo faanga ia mo le to ofisa fa after tel lawa mai se sa mo se tatu no pela lo faanga na watu nei New Zealand ia ma lola wa taile sunga Eli ia manuia tele ia fa saunga fo nei po ia e pe na ia se to ainga tata se mai le se tatu fatunga nei pe va tala sanga ina ia mai le o ngā sa tanu ngā manono a so le vasa I le nei o langa
Ole sauna le ove besela o ngā sātanu ngā manono whamayele tupu fua mea whaapena. Hele nei vaingo lea viafi e na ua toi luas fulu fitu minuta le toi ntalea ia o le itu la e se fulu. Moli ato lo whaanga ia i toi moli ato mato lo whaanga mato mole auso ia auso le mafuta atu le use au le masao ka Reta Junior ma le uso ya yoelu manuia tiuta to nei po fa aftailo sunga Wayne manuia fo e mavanga fa saunga ia alofa tu fo ile sunga tapuala fo alima tau tofi ia manuia le seta don ia ma le mamalo to ofisa manuia le tiuta nei afiafi ko kiki foi wala waku ma I mau malo mala ngasu ngau mali antelo faanga nei tato panga malava ia fa tele la sunga tapuala ia ole asa tomua mai ia le sao o nai to masani na nai to ina lava na tato Polokalame alo fa anto Nicola ulu masito ainga ia mol felo faanga le sunga ya koki sawila ia le alo mafuta mai le nei vaenga le afiafi ia yoi vi ia lava le atua soifua ia mea uma mai se o tato lia man via le nei aso maliu alo fato mo la sunga mali ainga ia faftai tele mole lo faanga le sunga ya herbai tu wala tamalelangi manuel eseta ya te oe mal Polokalame faftai sukiriso lona tongiola pa ia mo tatu tangata ngasala ia alo fatele atula vai la sunga herbai ia manuia tele nei vaenga la afiafi Antalo vantu le sunga ya talivoi, manuia alfa amana tuina le aso popo ngal tanto li faola, mo lo to ofisa mamalu faaftai. Ya a lea fia momoli o manto lo faanga, ya ile pese le kalesia katoliko, leo tie fia lo tui, ya o lo faanga, le mo oto mai ya mato nei Napier Hawke Spain New Zealand. After tele la sunga talivui ia manuia telefoi ia le alo atu mole asal tu toi alo fatu le sunga faftai amosa ia masala to ainga ia manuia tele la fainga malo longa nei vaenga la fiafi ia ole atatu tu se tatu musikam tatu fatunga ia ono le faila wasina telo tatu peseia savatal sangaina tate musu nei la pea ai le tatu Polokalame lo faanga nepo nei te ua walu fuli mai lo utua ia ai le itu ina atu le pese sa mo le mana o mai ai le mai walunga nei tatu paanga ia ona fesilingia fo ile tatu maftanga e pe ona ia nei vaenga la fiafi ia ole sao le ovebese ale ekalesia e fakasa mai le usoli ia faaina ia o lea lo whanga solo la tawa a ngā mea le neipo ia sunga le whawhiangai ngā marwhatua te tai le autalavo tama mataina le autalavo o le ekalesia whapotu tonga kiri sanu sa mo le usoli ia manuia tāpenanga mo le asa sa
Vinga na le tua mai le ovebese ale gali se e whakasa mai le usoli ia tātou vi ia lava le tua le li. Ia o le o toi se fulu walu minuta le toi ta lea o le itulai se fulu. Ia mole mole fo e lo whaanga i le whaafunga mai. Ia se o tina ke simia. Ia ma le ainga atoa lava i nai vaitele. Ia manuia tele malo longa le neipo. A mai se waila tau tāpena atu ia e toi tali watu ia tunu mau pia o na au mawai ia manuia tele ia tāpena umalava ia toi malanga atu ia tunu o pe o na alalampa pa awai mole mole lo whaanga le sunga whawhenga inga pasta mangile ia ma le whaltu ia merita ia i na i New Zealand anga leila vale atua i mea uma ma Polokalame uma ia mai se i whatu mawina pele mana lana whamalo longa ia e le soifua le tino nei manuia tele le au mawai na tunu ia family atu le e seta ma le toitu le nei vai ia soltatu Polokalame alo whatu fo'i na i paanga umalawa le mutele se la fai ia whaftai tele lava le mafta mai ia o le na bawani si o tatu wala au ia tulanga pe ona e tatu musika whaftai lava le mafta mai alo whatu le tamai a form se la tu ainga ina i lalo malava ia alo fatu fo'i ia i le usa ia moriam selanto ainga i nai palauli anuia tele ia whainga malolonga le neipo ia mai satapenanga umalava ia mo le toitu ia alo fatu fo'i nei tatu paangal tina ia fantasi le usa ia saole ia mai satautau o whanau ia ma le tamaita ili na ia la loifi ia selanto ainga i na ia lisa manuia tele ia le toitu ia tutau ia pe ona ia ile neiva yaso ia talo fal tutau lunga leina Pepe oi o favela ia vela pa longo tunala mai ele chiucha la o fionga faltua le tois fulu valu minute aro facele asumo o le foi uta penga pale o lo longo tua manuia la lo malanga tuli ainga tai kule ali tai tato se lo ai pe como na le tua ya fa foi favela manuia foi malolonga neipo ya alo fa tu fa foi manuia telefanga malolonga ya toltina favela malainga ya wow o le silava vaenga na le sa fatina lava ia lantonga luenga matiu tele vaenga le fiafi ia malo lava le onsa mai se foi fa malanga inga lunga o le ala tele ia manuia tele tiute ia talo volta to lunga leina a fio ia mal mangia la fionga tai ka ngua ia nga leile ri ia lo foi mo favela vai le ko pe ia luenga Kalau mau favela, pasai tua, mungkin po. Kau cai mai manuia malolonga ni po. Ya lo faku. Ya lo faku. Hiu song apa oif. Ya faftai manuia le fiafi soi foi ya. Ya le da va favela o le alo tau nga po mai lava ia se o tuanga ne fa pelpele to fa ya mai. Tau tuana lau atutupe ia matu ma le vaenga nai tu mai tupe fala loni so ia ma vanga uma o le famanatu fo i mo i la to lo fenga mga luenga ia tau tuana lau atutupe lau card o lau telefoni o le ki o lau taavale ia o le ki o le taupa ia po le ki fo i lo moota mo lau vanga mana nei te wangalo ia talo fa ia so i fo ia Pep, we kill it for yeah. Aerovac show people moving. No. Yeah. So for Aerovac foi por favela. Favela. Yeah. Aquele da yeah. A como é que me o foi. E vai lo colorou. Yeah. Aquele longa o mbia o que ele o cuperinho po. Kaya wa mawala sumari mawangi ko yang ikala pula muringa ya eno wiel ko pitete tai lava nono manuia le fiafi ya soi foi
Ia, mole foi alofaaga e le Tinaya Maria, ia, ma se latou aiga i nai vaitele toa moauta, ia, manuia tele ia le alo atu mo le eseta. Alofa atu fo'i pastaui, ia, ma le faltu ia Gloria. Manuia tele le toitu, ia, alofa atu fo'i le tamaya le uo, ia, ma le Tinaya fetu, le uso ia la ei, ia, mai se fol se latou aiga uma lava i nai toa mua, ia, manuia tele le tapena atu mo le toitu, ia, i le nei vai aso. Le o tois fulim minuta le toin ta leo le itu la e se fulu tato se mai, tuina atu nisi nei tato musika, ia, ma tato pese pei ona whaatalo sanga ina ilungo tato Polokalame O Alofaaga, ia, ai se itali mua mua tato wala au talofa. Talofa, ia, ma lolo soifua. Oi, na roto ko ro yo. Sano mai? Ia o le la ku fara ngai fanga. Ia, Le no ke mafuka ku ngai o meisle lungo ke fong. mais? Ia, le no ke mafuka ku malafionga ia la ulu fatrawi. Ia, Ia fa pere fatua ia osana. Ia mare afine ia e fili. ia, Ia le fai ar fa sa ngai lu mo le moka fu yo le fionga ia la u. Fa umai fu ia fa mo ngore. Ngi ya so le fa manga ngore. Mario sio ka ku fa ola. Ye molia ko ia la ia ma ko lo fanga la vai. Sio ma ko ia ia kai leo o Samoa ako. Ia fa pe ia lau sungoro o kula i mai foi dengue kula ya. tai, Ia ai pe mfai ma fa ka sanga inga singa mako. Ia? Ia ole mo ke fie va por pesenga a pina tiwi. pin, pese lotu. Ia pesero tu no le polonga ile alofa famo. Ia, Nanga le o polonga ma o mrafionga ia la ulungi ia fide alofa. mi vale aka. Ia, wale lei mais. E, fa tai vala mai manuia tele fa sangwa nei po ya te to. Ia, manuia fo ile tapena tu to tu. Ia, fa ia soifua. Fa soifua. Ia, lena tato alofaaga na alofatu le sunga tunu mafono no meneta wesiliana mo le anta alofaaga mo le tamaya wesiliana ma le Tinaya silika faapea le tuafina ia koreti ma le fanau vaiteleuta faapea le sunga lo tiute faafetaitele ia alofaaga na mai no meneta ma le aiga uma lava i Brisbane. Ia Tinaya silika ma le tamaya wesiliana tatou paaga masani la foʻi ia ia i le tatou Polokalame auoi alofaaga talofa Talofa. ia malo le soifua Soifua manuia i lau sunga. ia sano mai Ia o lofaaga e waku ngei New Zealand. ia Lofa atu i sio tatou atu no upele o Samoa. Ia ai maise la au tau Polokalame pa tonu folau ai sio tatou malo i sifo Samoa i sifo. Ia mole foi alofaaga ina yo matou ainga i saanga si umu ma sapunao a fale alili. Pa manuia atu foi le e seta i le mamalu o le tou ofisa ai maise sio tatou atunu. tai Ia, o le pese foi le la felice. Tate fia pese ia ua sili ofe le seunga ua uma foi le falaitei. Ia le tatou sauni atu mo le toi tu. Ia o tupu ola maeli le telefoni. i faafetai lausuga tupuola manuia foʻi le toetu i lausuga ma le aiga Ia manuia lava fo'i fuafuanga toe o la tau Polokalame fa manuia le atua. tai lava ia faia soifua
Tau wha soifua. Pasaifua, le o through mai tato le na telefoni tato to o mai New Zealand, ya manai o tato we alu uma lava ia vaenga uma o lunga tato penga te whailangi pol tato telefoni, ya ele va olo fina ngalo tulanga na alo whantu le sunga ya uli masao fitu a fau Filipo luavasa o le antolo whaanga se o nupele lawa tafua tai savai i manuia tele le seta. Alo fatu fo ele sunga ya ava tafia malii ya manuia tele ia le toitu fa aftai ya alo fatu fo itanda se mai ya eseda tato musika o nisi o tato pese pe en fatalo sanga ina le malo tato tunu ya ilunga tato Polokalame lo faanga o le nei vaenga le afiafi ya o le bese nei manatua le fanua e ke te semane ya le fanua na fatino ai le lofa Yesu mo tato.
le tamile wante ne vaenga le fiafi le o tolu minuta le tonta leo le intulai se fulu. Ia, ona ini sina tātou whātunga e pei ana whātalo sanga ina fo ilunga le tātou Polokalame O Alofaaga e le nei ia fiafi ai momole lo whaanga le sunga ia awa tawhia malii. Ia, le lo mafuta mai salato ainga manuia le toitu i le asasa. Ia, alofa tu fo ile sunga petelo sanele whaamnianga ma alofaaga o le eseta mai me le pone Australia. Ia, e lau sunga ma le 2AP management ma Samoa atoa mai se ainga umalawa I malo town manonouta. Ia, manuia tele le nei a fiafi whaaftai lau sunga petelo sanele manuia telefoni nei po ia te utou. Ia, ole a tawa lunga atu ia tātou musika le lo tutoi tātou Polokalame o le tātou taimi whaatulunga ina. Ia, ma se e mai aile sao le sunga ia Dwayne Tupai ia awale tau aveina o tātou whaasalaunga nei po. Ia, e moli le nganga whaaftai te le lawa le mawalunga o na ia tātou paanga e pe o na tātou mafuta le tātou Polokalame ia I le nei vaenga le afiafi. Ia, whaamalulua tu fo I le as whaamatalanga. Ia, a le teine savai wa tau la ulu lau whaafunga. Ia, ma ngalo sa ufa le tonu le aso pa ia le aso maliu le nei o lo tātou li whaola Yesu Keriso. Ai manuia tele le nei po. Ia, I whainga malolonga mwhasaunga se tātou tunu. Ia, taua lunga ai ma tātou Polokalame Yesu lau pele mai le au whapese mauto atasi aswao. Manuia le nei po, tō whasoifua. Changata ua e manatu maia Yesu o la'ua Pele oe I lo'u loto Ia o mai lo'u malo Yesu
tangata ua e manatu mai Yesu o ngā ua pele o e ilo ulo cha ia o mai lo malo Yesu tai mai o e lo umachai o ai e a le tangata ua e manatu mai